Туймы, туймы кӧня бызиз? Мон Алнашысь ӧвӧл, дальше уг тодӥськы. Вот соин ик кызьы азьланьтӥське та кылбур, тодом, Туймыйыл гуртэ вуыса, пырыса. Малы ке удмурт нимыз ӧвӧл татын, Тоймобаш. Бен, туннэ котыръяломы Алнаш ёросэз, но нырысетӥ милям точкамы Туймыйыл гурт, тӥленыды Саша Бикузин но Маша Емельянова. Ой, вождэсын вае. Уткина Маша. Но ещё ми борды итӥськозы Богдан Анфиногенов, кудӥз али камера сьӧры, но кытын ке отын милемыз возьмае ни Саша Ильин. Ӟечбуресь, эшъёс! Пётр Алексеевич, технологиен дышетӥсьмы, Таис Константин Юрьевич, физика, информатика. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Михаил Соловьёв. «Вордӥськем гуртэ». Туймы шурлэн ярдураз, сямгурезьлэн выжыяз, куашетӥсь садъёс пӧлын вордӥськем гуртэ пуксемын. Ой, пуксемын. Котыраз куашето нюлэсъёс, чиляло чыпетъёс но возьёс, лыдъянтэм байлыкез, инкуазьлэн емышез, котьмарлы быгатӥсь калыке. Кышкемыт пилемъёс уязы том вадьсын, сыӵе улонэз вал ож вакыт. Вань секыт адӟонэз вормыса, батыр кадь сылӥськод тон туннэ. 104 пиосыд солдатъёс кылизы пыраклы бадӟым ож бусые, лэсьтымтэ ужъёссэс, кырӟамтэ кырӟанзэ, азьланьтэ будэтэм нылпиед. Асфальтэн шобыртэм урамтӥд шыртыло уй-нунал машинаос, чебересь пуктылом корка пушъёсад пыртэмын электро, радио, газ. Визьмоесь нылпиос вордӥд, будэтӥд, улыны, ужаны дышетӥд. Тау но данъян кылъёс туннэ верало тыныд соос. Аркадий Клабуков. «Атас». Ойдо араны, сюрлоед быжад, атас, ойдо пу вандын, пилаед йырад. Ай уг ваньмы ӧжытак, азбарын уже лачак. Курегъёсты сюдоно, мурт атасэз ульяно, душесэз но чаклано. Ӵукна бере Ӵукна бере медад кыле шуыса, сайкато мон тӥледыз чоръяса. Кокарика, колярита. Даур ТВ, включи удмуртское. Али матынгес тодматскомы вуоно удмурт кизилиен Яна Нечаеваен. Яна, кыӵе классын дышетскиськод? Нырысетӥ. Кельше-а сэре школае ветлыны? Кельше. Кыӵе яратоно урокъёсыд? Ӟуч кылын можешь вераны, шугъяськиськод ке. Ӟуч кыл. Маиз отын яратыныд, правилоосты яке гожъяськыны дышетскыны кельше тыныд? Гожъяськын. Пӧрме-а сэре? Пӧрме. А дышетӥсьёсыд умоесь-а? Умоесь. А одноклассникъёсыд? О-о. Кӧня кузя тӥ классын дышетскиськоды? 10 кузя. Тросгес нылъёс-а, пиос-а тӥляд классады? Пиос. Обижать уг каро-а? Обзывать каро. Кызьы? Кызьы попало. Урод кылъёсты верало. Угу. Ойдо соослы шуом, пиос, эн каре ни озьы, камерае шу озьы. Пиос, эн каре ни озьы. Молодец. Вот, пиос, эн, нельзя озьы карыны, нылъёсты обижать карыны уг яра. Сэре тӥ нылъёсын соосты уйылӥськоды-а собере? Уйылӥськомы. Кутӥськоды-а? Кутӥськомы. И ма кариськоды соосын собере? Ӝӧк улэ тюрьмае. Тунсыко шудӥськоды. Сэре соос кема отын пуко тюрьмаын, ӝӧк улын? Поттыны быгато. А быдэс перемена ӵоже озьы шудӥськоды-а тӥ? Продлёнкаын. А со сяна ма переменаосын кариськоды? Переменаосын коридорын шудӥськом. А кыӵе шудонъёсты вань тӥляд? Кызьы шудӥськоды? Уг тодӥськы. Ну, ладно. Туннэ урокъёсыд вань на-а тынад? Вань. Кыӵе урокед али мынэ? Кыӵе урокысь ми тонэ поттӥмы? Математика. Шумпотӥд-а урокез кельтыны быгатӥськод шуыса? О-о. Тау бадӟым. Малпаськомы, азьланяз умой дышетскод. Пиосты тюрьмае уд пуктылы ни, пиос но обзываться уз кариське ни дыр шуыса, ява? Тау. Ӟечбуресь, ми туннэ Туймыйыл школалэн кивалтӥсеныз, директореныз вераськиськом. Нимдэс, фамилидэс вералэ учкисьёсмылы. Мынам нимы Денисова Татьяна Семёновна. Мынам Александр Витальевич Бикузин. Татьяна Семёновна, пичияк возьматоды-а, милемлы ортчытоды-а экскурсия школатӥ, школадытӥ? Кызьы? Школатӥ. Школатӥ. Шумпотыса вералом школамы сярысь, малы ке шуоно, милям туэ гужем, 2024 арын, школа кылдэм, образование та гуртын 125 ар тырме. Милям луоз юбилеймы, ми малпаськомы, со юбилеез гужем ортчытомы, шумпотыса ӧтиськомы вань дышетскисьёсмес, кин ми дорын дышетскиз но, вань калыкез, кин ми дорын. И дышетӥсьёсты но. Дышетӥсьёсмес но, ветеранъёсмес ӧтиськомы. Ойдолэ мыном, учком школадэс, мае нырысь ик возьматэмды потэ. Возьматэмы потэ милям «Точка ростамес», 2021 арын милям усьтӥськиз таӵе тани «Точка ростамы», асьмеос али коворкинг зонаын. Татын нылпиослэн мероприятиоссы ортчо. Оло кыӵе но, та милям сыӵе чебер зона луиз, тэ бадӟым ремонт лэсьтӥмы 21 арын. Милям та «Точка ростамы» усьтӥськизы куинь класс, кабинет химиез, тӥ отын али вал, выль оборудование ми доры лыктӥз, выль партаос, выль пуконъёс лыктӥзы. Выль тани стендъёс лыктӥзы ми доры, химиен оборудование лыктӥз, биологиен кӧня ке но оборудование лыктӥз ми доры. Туж ми шумпотӥмы, милям таӵе чебер выль класс пӧрмиз шуыса. Тани адӟисько, туж тунсыко тӥляд элементъёслэн таблицады. Да. Кызьы сое ӝутоно? Кыстӥсько тани. Уггес кыстӥсько. Ну, тазьы давайте возьматомы. Ага. Тани мон дышетскыкым, кылсярысь, инта дармштадтий, мейтнерий, хастий, соос ӧй вал на. Ӧй вал на. Сиборгий. Выль потэмъёс. Сое тӥледлы химикъёс ӟечгес верасалзы дыр, мон ачим историк, мон химик ӧвӧл, мон сое тӥледлы уг вера. Ну, мон но химик ӧвӧл но, тодӥсько на, сыӵе элементъёсты мон дыръя точно ӧй вал школаын. Да, озьы выль. Улон азьланяз мынэ, элементъёс но выль пото, милям но улонамы тӥни выль элементъёс потӥзы ни табере. Мукет классэз учкомы. Ойдолэ. Висказ милям потӥз кабинет географии, татчы милям йылӥз. Татын тани нылпиос пуко, али урок мынэ. Пожалуйста, пыре. Здравствуйте. Вот тоже тӥни выль партаос. Мон школаез йылпумъям дырысен выль кыӵе ке элементъёс усьтӥзы-а географиын? Соиз уг тодӥськы. Выль материкъёс. Выль материкъёс на усьтӥськы. Ну, возьмалом. Вужъёсыз но мед кыллёзы али, а то вужъёсыз но ышыны тани быгато ни ай. Шонер вераськоды. Так. Татын милям кабинет физики. Тани ӟеч тунсыко дышетӥсьмы Константин Юрьевич, туж шумпотӥськом, со милям та школаез быдтэм дышетӥсьмы. Армиез кызьы быдтӥз, 30 январе лыктӥз, 1-тӥ феврале ужан татын кутскиз. Ну, не туэ, а вазьгес. 12 арын вал ни кадь ужа Константин Юрьевич. Озьы вал. Татын компьютерзы ум поты, компьютеръёс уг адӟисько. Так, отын, Константин Юрьевич, пожалуйста, возьматэ частак но шкафъёстэс. Кыӵе выль оборудование «Точка роста»-я вуиз, учке али. Но зыныз компьютерный классмы кадь. Да. Потому что татын ноутбукъёс, 13 ноутбук милемлы «Точка роста»-я. Тани одӥг робот сётӥзы и Ардуино ещё. А, вот кытысь зы потэ. Да, да. Отчы поттаськом, а кылез куддыръя зарядка сыӵе кароно. Ага. Татын комплекты лабораторных, демонстрационных, тани. Туж умой али ОГЭлы дасяськыны, нылпиос тодмо оборудованиен экзамен сдавать каро. Вуж оборудование. Пинал учкисьёсмы валало дыр, мар со, мон тани учкисько, уг валаськы. Вот он разный. Электричество отдельно. Есть тани оптикалы. Электричество, лабораторныйёс ортчытъяськом. Вот таӵе проводъёс тодӥсько. Всё, валай. Тау. Чайникты но вань. Физикаын тоже выль законъёс кылдӥзы дыр. Кылдӥзы дыр, табере одно ик. Ну, таиз милям пока ми тэ пумозяз ӧм на вуттэ, та милям луоз, татын ми линейкаос ортчытъяськомы, адӟиськоды, милям татын уже флагмы но сылэ, кызьы шуод, государстволэн, федерацилэн, регионлэн, асьме муниципал образованимылэн руководительёссы татын, конечно же, татын ми одно ик торжественной линейка ортчытыкумы гимн кырӟаськомы нылпиосын. Но татӥез ми чебергес но умойгес, торжественныйгес карыны малпаськом али юбилейлы, пока ужрад лэсьтӥськом али. Алексей Викторович Семёнов, со милям та школаез быдтэм ученикмы, туж данъяськиськом ми соин, со зарни медален быдтэмын тоже школаез, дедушкаез ӵужат луэ ни, шуиськом ини, Герой социалистического труда. Со сярысь тӥ туннэ адӟоды клубын, музейын. Солы туэ тоже юбилейный сыӵе мероприятие, 9 мае малпаськомы лэсьтыны, 100 ар вордӥськем дырысеныз луысал. Кинлы? Герой соцтруда. Ӵужатаезлы. Ӵужатаезлы. Ӵужатаезлы уг луы. Песятаезлы. Песятаезлы луы. Давайте улаз васькомы. Со стендэз как бы возьматом ини, кудын дано адямиосмы, всё-таки школа ведь нылпиосыныз данъяське. Дышетӥсьёсын гинэ тужгес но, кыӵе тужгес но тодмо, дано муртмы вань-а? Выпускникты. Но, конечно же, со Соловьёв Владимир Михайлович. Сое, наверно, Удмуртиын туж ӟеч тодо, данъяськиськомы, со та школаын дышетскиз, та школаез со быдтӥз ни. Оля, тӥни татчы тани. Ну, сое чаклалом, кызьы шуод ай, чиновник кадь шуыса. Да. Нош творческой адямиос пумысен. Пожалуйста. Тани учкиськоды. Светлана Николаевна, Светлана Николаевна, конечно, Сям-Каксяын вордӥськемын и дышетскемын, основной школаез отын быдтэмын. Средней школаын со татын дышетскемын ни. Но ми сое асьмелэн выпускницамы кариськомы. Краснов Вячеслав Николаевич. Пожалуйста, али туж дано ни луэ милям Никонов Витямы Айкайын. Со тоже милям тани ӝужась кизилимы, шуод ини. Ну, вань, наверно, ещё дышетскисьёсыз кудъёсыз тоже куке но луозы. Николай Пронев, Марина Степановна. Так, Николай Пронев, ласянь, тани мамаез сылэ тӥ вӧзын. Екатерина Семёновна Пронева, да. Молодцы. Ну, трос удысын, конечно, милям дано адямиосмы ужало, милям стендмы пичи кылиз ни, бадӟымгес тани, соин ик ми кыкетӥ этаже сое бадӟым рос-прос стенд юбилейлы лэсьтыны малпаськомы. Ну и тани одӥгез пинал дышетӥсьмы, Вероника Сергеевна Ивакова, со туэ луиз учитель года района. Она у нас и умница, и красавица, воксё киноын кадь. Туж ужзэ яратэ, гажа, бызиз та гуртэ, картэз дышетӥсь вал но, со мукет удыс быръиз ужаны. Туж данъясь, со, ну, Елабуге, да. Вот сыӵе вань милям проблемамы, да, Елабуге кошко ужасьёсмы, отын тросгес уждун тыро, потому что, наверно, со ачиз вералоз, малы со школае лыктӥз ужаны. И кельше-а, уг-а солы? Перевести. Как вам нравится в нашей школе? Смотреть в камеру? Да. Очень нравится в школе. Коллектив очень дружный. Хоть я и не понимаю удмуртский язык, но потихонечку учусь. Всё прекрасно, работа нравится, детей люблю, хожу на работу с удовольствием. Мар со вераз? Со вераз, ме пе туж яратӥсько, нылпиосыз пе яратӥсько, коллективмы страшно кельше. Я. Тау, спасибо. И тӥни та тани нырысетӥ этажмес, Олле, возьматэме потэ, малы ке шуоно, тани Вероника Сергеевналэн малпамезъя пинал дышетӥсьёсмы тае уже асьсэос лэсьтӥзы ни, кызьы соослы кулэ, кызьы соослы нылпиосын татын капчигес ужаны, татын тэтчаны-а, буква дышетыны-а, тани цифраосыз дышетыны-а, теннисэн шудыны, таиз тани уже тоже национальный проектъя милемлы сётӥзы тае спортзалмес. Чебер каризы, капитальный ремонт, спортзалмы отын. Нимаз солы. Нимаз. И солы сётӥзы 60 сюрс тыр оборудование, шуизы, усьтэ спортивный клуб. Милям теннисный ӝӧкъёсмы аламагес ни вал, соин ми озьы малпамы, теннисэн шудыны нылпиос ярато перемена дыръя, интыос но басьто районын выступать, соревнованиосы ветлыса. И со милемлы туж умой луиз. Вераса, мон тани дышетскыкумы тоже яратӥськом вал, вот, ӝӧк вылтӥ теннисэн шудыны. Теннисэн, да. И ми урокысь куриськыса потӥськом вал туалетэ яке кытчы, и шудӥськом вал. Ну, тани урок вискын озьы. Мынам пие тоже армие кошкиз но, арктический бригадаын служить карыкыз, контрактной службаын. Со шуиз, со пе мыным страшно юрттӥз. Сразу одӥг кыл сослуживецъёсын мон пе лыктӥ, кин ай тон, давай ми тонэ утчалом, командир пе ӧтиз. Вормиз, шуиз, всё, сразу уважение. Мукет сямен служба кошкиз. Да. Тунсыко. Озьы вал. Мон тӥледыз али тӥни та стендэз возьматэме потэ вал, малы ке шуоно, туннэ та пиослы ми туж бадӟым тау кареме потэ. Соос туннэ утё асьмелэсь улонмес, соос улонзэс жалятэк, тазалыксэс жалятэк мынэмын туж СВО-е, шуом ини. Кин соос мобилизацие сюризы, кин добровольно кошкизы, жаляса верано луэ, кулэмез но вань ини, пропавший без вести но вань, туж оскиськомы со сюроз шуыса. Та пиосмылы мон тазалык сӥзисько. Ваньзэ умойзэ, ваньзэ ӟечен, умоен мед бертозы. Милям 2021 арын капитальный ремонт школамы гинэ ӧй вал, «Точка роста» гинэ ӧз поты, милемлы спортзал но федеральный проектъя тазьы каризы. 800 сюрс тыр ятыр сётӥзы милемлы уксё, выжмес воштӥзы, стенаосмес, и отын оборудование ещё тӥни вал. Каризы. Тау кариськомы вылӥ кивалтӥсьёслы, милемыз гурт школаосыз уг кушто, выль школаос гинэ уг пукто, милемлы сёто сыӵе возможность нылпиосыз городской условиосын кадь ик дышетыны. Туж бадӟым тау, конечно. Физкультураен дышетӥсь. Физкультураен дышетӥсь Елена Викторовна Иванова, тоже асьмелэн ученицамы. Баскетбол шудӥськоды-а татын? Баскетболэн шудылӥськом. А тросгес волейбол яке маин тӥляд татын? Ну, в основном, тросгес куасэн бызьылӥськомы. А гужем? Секыт-а гужем куасэн бызьылыны? Гужем пыдын бызьылӥськом. А, пыдын. Пыдын. По программе, со тӥни по программе нуиськомы сӥзьыл палгес баскетбол и кӧня ке час тулыспал тани со куас бере. Учке, кызьы пияш эктэ. Милям спортзалмы уг ворсаськы ӝыт но. Татчы ветлэ пиналъёс, соос шудо волейболэн. Татчы ветлэ Писей гуртысь но волейболэз яратӥсьёс, Сям-Каксяысь яратӥсьёс. И туж ӵем луэ, товарищеский пумиськонъёсмы луо. Мон туж бадӟым тау карысал, сыӵе энтузиаст милям вань, Гирбасов Александр, осто, вот честно забыла. Гирбасов Александр. Со аслэсьтыз уксёзэ но жалятэк, дырзэ но жалятэк, кытчы но со уг вуы, командаос шедьтэ, ӧте, и туж интересный матчъёс татын ортчо. Молодцы. Тунсыко. Да. Даур ТВ, тыныд удалтэ. Нимы мынам Сарматова Валентина Романовна. Улӥсько мон Удмурт Туймыйыл гуртын. Ми туж шудоесь, что милям гуртамы, школьной, мынам урамам таӵе шулдыр черк, чебер черк пуктӥмы шуыса. Быдэс гуртэн, вань калык ужаз. А талэсь азьло ми вӧсяським музейлэн зданияз. А та, ну, вообще-то вӧсяськиськом ми 13 арлэсь кема ини вӧсяськиськомы. 13 арысен. 13 арысен. Малы, мар сётэ милемлы та черк? Ми вӧсяськиськом нылпиослэн, нуныкаослэн тазалыксы мед луоз шуыса, быдэс гуртлэн но тазалыкез мед луоз шуыса. Визьмоесь мед луомы, Инмарлэсь катъёссэ эшшо мур мед тодомы. Собере СВО-ысь ожгарчиос понна каждый нунал вӧсяськиськом, чтоб Инмар соослы тазалык мед сётоз и улэпкын мед бертозы, улэпесь мед бертозы. Сьӧлыкъёсмес быдтон понна, кулэстон понна вӧсяськиськом. А ещё мынам вазиськем потэ вал вань элькунысь ужбергатӥсьёслы, мед юрттысалзы милемлы коньдонэн. Потому что алтарьмы но пумозяз вуттэмын ӧвӧл ай, ӧжытгес ай обросъёсмы. Нош тулыс кулэ луоз черк котырез чебер кенерен котыртыны. В основном вӧсяськыны ветло, пересьёс ветло. Соин ик, если милемлы юрттысалзы ке коньдонэн, материалэн, туж умой луысал. Соин ик туж бадӟым тау. А батюшка кин? Батюшкамы Кузьмин отец Виктор. Ветло адямиос, особенно праздникъёс дыръя, туж трос кузя ветло. Арысь аре, арысь аре адями трос ветлэ. Но асьме гинэ тӥни мочен, ми, прихожанъёсын гинэ ми тае туж кема лэсьтомы ай. Соин ик мед юрттысалзы быгатӥсь муртъёс, соослы Инмар тазалык сётсал. Вот, ужазы азинлыкъёс, азинлыкъёс сётсал. Азинлык сётсал. Туймыйыл вордӥськем интые, атай юрт эркияське кые, анае тол куазен но вӧзад тулыс куазь, осконэн югектэ улоназь. Анае тол куазен но вӧзад тулыс тулыс куазь, осконэн югектэ улонась. Мон татын утемын лек кыллэсь, утемын котькыӵе касмуртлэсь. Омырмы но доры сакыр шем кадь оло, ӝож луиз ке, одно буйгало. Омырмы но доры сакыр шем кадь оло, ӝож луиз ке, одно буйгало. Пелляськиз ке кырын кезьыт тӧл, укное йыгаськиз ке йӧзо, семьялэн шунытэз бинялтоз валанэн, вань ӝожез но кошкоз палэнэ. Семьялэн шунытэз бинялтоз валанэн, вань ӝожез но кошкоз палэнэ. Семьялэсь кужымзэ шӧдытэк, улонэ луысал буёлтэк, югытсэ валасал-а меда шундылэсь, шунытсэ шӧдысал-а солэсь. Югытсэ валасал-а меда шундылэсь, шунытсэ шӧдысал-а солэсь. Эшъёс, ми али Туймыйыл гуртысь «Прогресс» гурт возёслэн фермаяз. Но озьы. Ойдо тодматском нырысь тӥляд. Кызьы нимды, кин луиськоды? Мынам нимы Михайлова Галина Михайловна. Мон ужасько главный зоотехник луыса СПК «Колхоз Прогрессын». Туннэ мар возьматоды милемлы? Туннэ тӥледлы возьматом роботизированный фермамес. Татын роботъёсты вордо яке мар? Татын ньыль робот скал кыске. Роботъёсты ми вордӥське, роботъёсты. Вордӥськоды скалъёсты, но татын ужало роботъёс. Роботъёс скал кыско татын. Ну, роботъёсын ещё управлять карыны кулэ ай. Роботъёсын управлять каро операторъёс. Ойдолэ асьме синмын лучше адӟом. Тазьы. Ӟечбуресь, эшъёс! Али скалъёс доры потӥськом-а ми асьмеос? Али потом скалъёс доры. Адӟом, бокъёс, скал. А, скал пыриз. Али тын робот. Али пыром роботъёс доры, адӟом. Тани али скал пыриз. Скал пыриз, сое али робот адӟиз. Тӥни пыдаз чипез вань солэн. Чипезъя адӟиз. Кӧня скал, кӧня йӧл сётыны должен со али солы, тодэ солы робот. Кӧня комбикорм сётыны солы, тодэ робот. Котькуд скаллы аслаз мармез. Аслаз рационэз. Нимаз. Тани солы али. Если солэн вераез тыремын ке, 100 процент. 100 процент тыремын ӧвӧл солэн, видимо, улляз сое со тӥни. А, йӧлыз тырмымтэ на? Йӧлыз тырмымтэ на. Улляз, кошкиз табере. Вот. Мукет дыръя лыктэ, шуиз робот. Как назло, одӥг ваньмыз кыскиськиллям-а, мар-а, туннэ понна. Всё, всё, куатаськиллям скалъёсмы. Токен шуккыса робот улля, да? Каллен гинэ ток шукке со и улля. Ага. Кытын скалъёсты? А? Тӥляд кызьы нимды? Семён Васильевич Иванов. Семён Васильевич, скалъёс али марлы уг пыро йӧлзэс кыскыны? Соослэн времязы вуэмын ӧвӧл ай кыскиськыны. Соос пукна кыскиськемын. Ага. Соос асьсэос времязэс тодо ни, кӧня кугес пырыны. Вот времяез вуиз, соос тани одӥгез талэсь азьло пыраз, йӧлыз ӧвӧл солэн, кысконо ӧвӧл ай, времяез вуэмын ӧвӧл. Со токен шуккиз но улляз но лэзиз. Али тани таиз пыриз. Таизэ учком, кызьы принять кароз-а, уз-а. Вот тани таизэ принять каре. Принять каре, в первую очередь-то тани кӧня сосокъёстэ миськоз, обработать кароз, первой струйказэ басьтоз, собере уже умой йӧлзэ кыскыны кутскоз. Одновременно миське и ещё вызывает рефлекс молокодатель, ӟуч сямен шуиське. Вот со али по технологии кызьы кулэ, озьы ик лэсьтэ. И каждый сосказэ со отдельно вить пол миське. Скалъёс асьсэос татчы пыро ни кормаськыны, яке мар? Асьсэос пыро ни кыскиськыны, соослэн отын салонын, шуом ини, вань кормаськон интызы но. Ай, адӟисько. Соос дышемын отын. Адямиослэн сыӵе интызы ӧвӧл ай, скалъёслэн. Так, али луэ захват, учкиськом. Али одӥген-одӥген со, отын солэн лазерез вань, лазерен со одӥген-одӥген ноноксэ учке но и шедьтэ тӥни. Ага. Всё. Али со кыскыны кутскиз. Каждый скал бере со ини со щёткаоссэ вуэн миське, дезрастворен обработать каре. Мукет скаллы висён медаз паласькы шуыса. Вот али со кыскиське. Нырысьсэ потэм ветылъёсыз операторъёслэн пыртано луэ, асьсэос улляно луэ, чаклано. Уг на валало со. Собере комбикорма щёткаос ке, тани сётыны кутске ке, соос дышо ни асьсэос пырыны. Ну, дышисьтэмъёсыз вань, сыӵеосты но, сыӵеосты поттоно луэ, кудӥз мукет гидэ поттоно луэ. Робот, кызьы шуод ай, ваньзэ быръыса поттӥськом ми татчы. Вань сосокъёсты одӥг радын пӧрмамед луоз ини. Чашка ке чашка, со ванночка, ванночка пӧрмамед луоз. Ваньмыз одӥг радын мед луоз. Соку со уже робот ачиз шедьтыны быгатэ лазереныз. Кӧня скалъёсты сэре тӥляд? Али милям татын 200 йыр. 200 йыр. А йӧл кӧня сёто? Ну, шоро-куспо. Али 5 тонна но 500 кыскиськом, со милям 27 но ӝыны усе. 27 но ӝыны центнер? Скаллы быдэ со литра. Литр. 27 но ӝыны литр. Скаллы быдэ. А сэре йӧлды кытчы кошке тӥляд? Молокопровод кузя танке мынэ. Танке. А собере кытчы? Отын охлаждаться кариське. Сэре кытчы? Сэре келяськомы сыр заводъёсы. Кытчы? То Можгае но нуиськомы, Бабинае но сдать кариськом, кык точка милям. Можга и Бабино. Эшъёс, ойдолэ учком на скалъёсты. 200 скал шуиды татын но. 200 скал татын. 200 йыр татын. А ферма 260 ныл. Ага, ойдолэ лыдъялом, зэм-а татын 200 скал. Серекъясько, чик но ум лыдъялэ асьме скалъёсты. Сейчас учком на, маин сюдо. Татын сылал. Ну, мон тодӥсь-валась мурт кадь учки, эскери, ваньмыз умой татын. Ческыт. Шонерзэ-а, зэмзэ-а верало фермаын ужасьёс, тодом али татын улӥсьёслэсь, скалъёслэсь. Чалематэгес. Кельше-а тӥледлы? Вераськемзы уг поты. Чаль татчыгес. Кельше-а тӥледлы, кызьы ужа Галина Михайловна? Скалъёс туннэ номыр ӧз вералэ, малпаськом, мукет дыръя одно ик мар ке но малпанзэс шараялозы. Тодом ваньзэ зэмзэ. Шӧтэмзы уг поты ни. Со просто туж бадӟым кизили, соин ватӥське. Серем, серем. Может, тӥ скалъёсын вераськоды? Тӥ соосыз доры мыном. Татын туж тунсыкъяськыса скалъёс учко ини Саша шоры, ма со Дауртэ шуыса. Сейчас ми оскалтом соослэсь но интервью басьтыны, давайте ӝоггес мыном, пока ӧз пегӟе отын. Куинь самой тунсыкъяськисьёсыз. А мар юано скалъёслэсь? Кыӵе скаллэн араз-а соос вордскизы, типа? Ой, кыӵе таз. Ӟечбуресь. О, сразу ӟеч журналистэз адӟизы, интервью сёто. Кыӵе арын вордскиды? О, скаллэн араз, пе, вордски, ку вал скаллэн араз? Ма луоз? А, пастухе ветлӥськоды-а? Учкы. Ой, кыӵе до того молодец. А можно меда мае алляны? Меда мае алляны. Учкиськоды-а тӥ Даур ТВ? Даур ТВ учкисьёсмылы мар сӥземды потэ? Мар сӥзёды? Ой. Не, сиыны уг поты. Всё, соослэн дырзы быриз, соослэн кыскиськоно, пыласьконо. Ну, тани таосыз, о, таосыз лекесь учко, таосыз дыр уг сётэ интервью, вот тани. Ну, в общем, валады, Алнаш скалъёс интервью алнашъёслы уг сёто шуыса. Даур ТВ, калыкен артэ. Скалъёслы уг луы-а стресс, шуо, ӧжытгес йӧл сётыны уг кутско-а? Уг, сыӵезэ ум шӧдӥське, ми наоборот шумпотӥськом, ку ми доры экскурсие лыкто ке. Тани школьникъёс ратӥз, ветлӥзы да, Алнашысь но ветлӥзы, Туймыйылысь но тани лыктӥзы соос, соослы кельше. Соос зын ке но шуо, сэре соос вообще басьтӥсько, кошкемзы но уг поты ни. Кунян гидъёс, кунян гидэ но улӥм вал, кунянъёслы вообще соос чиньызэ сёто, можно киез пе сётыны, можно шуса весь кошкыны уг валало ни, уг поты ни кошкемзы. Даже номерме, телефон номерме куро. Можно мы ещё придём? Так, вай номердэ, шуо одӥгез нылаш. Да шуко, через классного руководителя найдёте? Нет, я... А что, не даёте вы номер? Сётӥ ни сэре. Ну, со, конечно же, ӧз жингырты ни. Ну, сэре гужем вунэтӥз ни со, конечно. Отын скал йӧл кыскиське утыр, и утыр, и со йӧл охлаждаться кариськыса лыктэ, тӥни ледогенератор тӥни охлаждаться кариськыса лыктэ сразу. И сэре вот татын танк. Танк охлаждаться кариське. Ледогенераторын утыр сыя со йӧл, и сразу танке тӥни мынэ. И танкын в течение часа йӧл охладиться кариськыны кулэ 4 градусозь. Сэре кытчы мынэ йӧл? Татын танк тырме но, сэре молоковоз лыктыса нуэ Можга сыре. Собере йогурт, кефир, ческыт сиёнъёс лэсьтом, вӧй, йӧлвыл. Татын чай юон интымы тани. Кофе зын потэ. Туж умой. Кофеды йӧлын-а? Йӧлтэк малы? Можно. А, ӧз на кыске. Можно йӧлын но. Ини татын кызьы, Роботэз настроить каро озьы, если правильно настроить карид ке роботэз, со шонер кыскоз. Тани телефонэз но басьтӥськом ке виль, ваньзэ настроить карыны кулэ ук. Вот роботэз но шонер настроить карид ке, шонер йӧл кыскоз. Неправильно карид ке, скаллэн мастит луоз, скалэз уз кыскытэк но кельтоз. Вот тӥни озьы. Каждый виль скал лыктэмъя сое нонокъёссэ мед шедьтоз шуыса, озьы операторъёс тупато ини. Калибровка? Калибровка шуиське, озьы шонергес. Тани куинетӥ ар ини та фермамы ужа но, милям таӵе чылкыт возьын пукиськом, тани татын. Санузел милям, тоже туж чылкыт. Туалет. Раздевалказы, татын милям ужало только. Раздевалка вань-а, кытын одевалкады? Раздевалкаез, одевалкаез мукет сэргаз. А, одӥг интыын. Душез но вань отын. Ну, а таиз татын, вакуумная нимаське. Татын вакуумная, тани. Самый основной. Ну, отын вакуум. Самый основной отын вакуум кызьы. Татын осеменаторлэн кабинетэз, татчы но пыралэ, татын но туж чылкыт. Чаре, осеменатор доры пыралом. Осеменаторлэн кабинетэз татын туж чылкыт. Сыӵе чылкыт, номыриз но ӧвӧл татын. Вань татын лишнез, номыр но ӧй должен луыны. Татын азотын кылез ферма. Татын чылкыт должен луыны, татын номыр лишнез не должен луыны. Спермобак. Ну, со судьюара шуиське тӥни та. Кызьы? Со судьюара. Отын азот, минус 96 градусов. Тани инструментъёс татын. Больницаын кадь ваньмыз чылкыт, шкафын кылльыны должен. Оттаиватель спермы тани 36, 34, 35, 36 градусов. Удмурт сямен кызьы сое шуоно? Сперма шунтон. Со татын кылле ук, со кынмемын чонь-чонь. Сое шунтоно, и сэре. А со кынмыса, номыр уг луы соин? Уг. Уг, сое правильно разморозить карыны кулэ. А луоз-а озьы ик адямиез кынтыны и собере разморозить? Спермазэ луоз, ассэ уз. Малы? Так. Наука малпамтэ ай. Жаль. Ну, мон учки вал кино фантастика, отын вот. Ну, вал сыӵе. Фантастикаын пока вань дыр, а пока на ӧй вук тодӥськы. Кӧня ке даже кино сыӵе вань. Кызьы адямиосты кынто и собере 100-200 ар ортчыса улӟыто. Ну, фантастикаын пока, может, вань но, а так. Ну всё, таиз ветеринарлэн кабинетэз. Тани ветеринарлэн кабинетэз, холодильникез вань, тани эмъюмъёслы шкаф. Чылкыт, ваньмыз умой. Тӥ ми лыктом шуыса тодыса, сыӵе чылкыт кариды-а, яке... Милям весь тазьы. А, весь тазьы. Весь тазьы милям. А шкафъёсын мар? Эмъюм. Эмъюмъёс. Таиз шифоньер, раздевалка. Одевалка, раздевалка. Одевалка, раздевалка. Татын эшшо тӥни робот. А, татын мукет? Татын ваньмыз сыӵе ик. Мон сураськи ни. Таиз мукет ни ферма. Кыкетӥ корпус таиз, татын сояз кык робот вал, таяз кык робот. И всё. Тайна экскурсия. Кызьы тӥледыз шудэ, Галина Михайловна? Ческыт. Озвучить каром куараен. Кызьы кулэ, озьы. Соос туж любопытноесь тӥни. Я. Дояркаос татын ӧвӧл вообще. Дояркаос ӧвӧл. Татын операторъёс вань. Одӥг оператор но татын ужа. Куинь постоянный оператор, одӥгез подменный. Суткаен ужало. Кытын ай Андреймы, тани оператормы. Тани оператор. Марлы? Уг пе вераськы. Не знаю, малы уг поты вераськемез. Со дышемын дыр ужаны. Наверно. Соос. А вераськыны кельтэ та ужез милемлы. Я. Озьы ик каром. Тӥ ужалэ, ми вераськом. Я, озьы ик каром. Всё, татын. Я, тау. Даур ТВ, сӥзиськом умойзэ. ТВ. Ӝут мылкыддэ. Даур ТВ. Италмасы в душе. Ӟечбуресь, ойдолэ тодматском Туймыйыл гуртысь культура юртлэн кивалтӥсез. Асьтэос вералэ, шонер, кызьы? Евгений Белкин. А атай нимдыя? Евгений Владимирович. Евгений Владимировичен ми туннэ вераськиськом. Евгений Владимирович вералэ вал, туннэ нуналлы кӧня тӥляд коллективъёсты, вань-а соос, и ӵем-а та зал тыр луэ, люкаськылэ? Коллективъёсмы тырмыт, ог дасо ваньмыз ӵош ке, 10-11 гужем дыръя нимысьтыз люкаське, ужрадъёсы залмы милямаз, ну, люкаське но, шуом ини. Азьло дыр кадь ӧвӧл но, ог 150 адями, 100-лэсь трос люкаськомы. Кин ке лыктэ ке палэнысь концертэн, туж уг люкасько малы ке но. А чекыт-а Пушкинский картае нылпиосты кыскыны? Ужрадъёсы мыным секыт. Концертъёсмес ваньзэ али лэсьтыны турттӥськом Пушкинский, а ведь отдельно шуо нимысьтыз ужрадъёс туж ум ортчытъяське, луылэ одӥг-ог. Карыны турттӥськом но. Нимысьтыз кыӵе ке программа дасяськоды-а нылпиослы, кыӵе ке егитъёслыгес? Да, озьы, а. Мае возьматӥськоды соос? О, ми соослы шудоногес ортчытӥськом. Кызьы со? Музыкальный, вот, конкурсъёсын, тӥни озьыгес тӥни. Туннэ нуналлы кӧня гуртын арганчиосты, вообще пиналъёс пӧлын крезьгурчиос? Арганчимы тани потасез татчы одӥг, 11-тӥ классын дышетскись Сергей Трухин, кык ар талэсь азьло аккомпаниатормы кошкиз, жаляса верано луэ, но со пенсия бере ужаз ай эшшо кык арзэ. Жадиз ни дыр, баянэз секыт солэн, мар шуод на. Одӥг-ог тазьы потэ на юрттӥськыны, одӥг-ог. Адӟиськыны но, баянзэ но чакланы одӥг тубе шудэ. Арганчиос гуртын вань дыр, но соос уг потало нокытчы но. Асьсэлы шудо дыр. А тани мон пинал дыръя школаын дышетскыку, укмысэтӥ классысен милям гуртмы чутрак егитъёс кыклы люкиськизы вал. Кин сюанъёстӥ, армие келянъёстӥ юмшаны яратэ, со арганчилы дышетске вал, а кин, шуом, кинлы тросгес романтика кельше, со гитараен дышетске вал шудыны. Тӥляд сыӵе ӧвӧл-а? Ну, сыӵеез ӧвӧл ни кадь. Со асьмелэн вашкала дыръя вал ини со. Али мукет сямъёс ини. А тӥ асьтэос тросгес юмшаны яратӥськоды яке нылъёслы сӥзем романтика? Мон тросгес яратӥсько дорын валес вуыны. Таӵе ужен тырме дыр мыным, шулдыръяськон соин кадь потэ ни. Ма, пересьмисько но, пиналмисько. А сюанъёс ортчыло-а татын? Сюанъёс клубын уг, уг. Уг ни? Уг, уг ни, а. А кытын шулдыръясько туала арын? Шулдыръясько, вообще шулдыръясько или кызьы? Ну, эктон ӝытъёс, дискотекаос луо. Дискотекаос но только Выль ар гинэ татын ортчо. Одӥг-ог тани нылпиослы Пушкинскийя шуиськом ке, тоже сыӵе гинэ на луылэ, а так калык дискотекаосы сыӵе уг люкаськы ни. Или Серло гуртэ мыно, или ке Алнаше, Можгае, тӥни озьы. Ну, али котькуд кыкетӥезлэн машинаез вань ни бере, егитъёслэн но тужгес озьы, соос быгато ёрос центрэ мыныны яке Можгала. Ветло озьы но, а. Ну, со шӧдӥське, вот, шуод ай. Тросэзлэн машиназы вань шуса. Вань шуса, вот соос, ну, быгато Можгае, Иже ӝытлы ветлыны. Соослэн мылкыдзы мукетгес тӥни таӵе интыосын пукыны ни, азьло кадь асьмелэн потӥд-эктӥд ведь, соослэн пукемзы потэ ӝӧкъёс сьӧрын. Сиёнгес вӧзын тӥни озьы, юонзэ ум верало на. Тӥни озьы пукемзы потэ шуизы. Кафе, бар. Кафе, бар пӧрма, ночной клуб. Тӥни озьы. Тунсыко. А милям уг яра озьы. Лулчеберет со, шуом. Мукет ини, а. Лулчеберет черк. Черк, воксё черк ӧй шуысал на. Ну, храм, храм. Ну, храм, храм искусств. Черк. Ну, что, черк, удмурт кылэ берыктӥд ваньзэ. А тани аппаратурады вань, бадӟым артистъёс ветло-а тӥ доры? Одӥг-ог ветло. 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 Но ӵем уг ветло. Тодо, калык потэ шуыса. Кызьы малпаськоды, люкаськоз-а татчы калык, лыктӥз ке шонер пол Павел Александров? Может быть, со аспӧртэмлыко ук со туж, мыным тани со ачиз туж кельше. Со кызьы меда концертной программазэ лэсьтэ, вераське на уг-а меда со, кырӟа гинэ. Вераське но, кырӟа но. Вераське но ке, тӥни озьы. Мне интересно. Может быть, кин тодэ, а. Ойдолэ сое татчы ӧтём. Ойдолэ. Ми Даур ТВ-ын юрттом тӥледлы. О, кызьы со нимаське, информация юрттэт. Ивор вӧлмытонъя Тэтчотом. Ну, калыкез но люкан туртом ми, озьы ке вуиз. Всё, вераським. Ярам. Ачиз Павел уг на тоды дыр. Адӟиз ке, тодоз. Даур ТВ. Дур шыд бордэ. Эшъёс, али лэсьтом вакчияк озьы экскурсия Евгений Владимировичен. Удмурт. Но. Тӥляд фамилиды кызьы берыктӥське удмурт кылы? Коньы, озьы-а вера? Может, Конькин? Конькин. Ого, точно. Коньыев лучше, я. Но конькиен татчы пыраны уг яра. Гожтэмын уг. Ага. Монэн ӵош уг яра, мон огнам пырисько. Собере мон берегме. А собере тӥляд, тӥ туж тунсыко скетчъёс лэсьтӥськоды. Кинэн кариськоды сое? Мон. Кинэн? Кинэн? Анастасия Семёновна, Настя. Татын-а со? А со пегӟиз. А ми али пыриськом ужан кабинетамы. Ужан кабинет. Та кабинетын ми ужаськом, кудряськом. Кудря чай юиськом. Пуксём-а? Кытчы ке но можно пуксьы. Сэрысь ке но пуксьы. То есть татын вордскиз сыӵе идея снимать, да? Вордӥськиз, скорее всего, кырынгес дыр. Шулдыр куазен, тӥни отын милям вал, милям сисьмем пуконмы, со вылын пукыса. Али ӧвӧл ни со? А, ӧвӧл ни, всё. А кытысь творческий адямилэн кытын ӵемгес вот вдохновениез кылдэ? Татын, та висъетын яке урамын, яке кытын ке гуртын ужаса? Татын ук. Татын самой ӧжыт со потэ дыр. Татын кыӵе ке но, тышкы. Мукет ласянь татын вераськонъёс. Татын вераськонъёс радъян ласянь. Кызьы, мар. Отчёт гожъяны. Отчёт гожъяны. А вордӥське со тэк ачиз порма. Музыкаез ке кылӥськод, кырӟанэз, ачиз со потэ сразу. Вераськемзэс ке кылӥськод уката ик. Алясан гуртэ ветлӥм концертэн. Лариса ужась, Чевина, уг тодӥськы, шуиз: тонэн, пе, вераськыны уг яра, туж трос. Тон, пе, сразу поттӥськод. Боброва Лариса. Да, ошко, туж трос вераське. Сразу шараяло. Даур ТВ, калыкен артэ. Тани бером, Михаил Васильевич Соловьёв 1990-тӥ, 1992-тӥ арын Хохлов Севастьян Ермолаевичен кутскизы гуртмылэсь историзэ тодыны, музей кылдытон понна материал люканы. Собере усьтӥськиз милям со буш вашкала кулак корка, но малы ке но отын кӧня ке но луиз но со корка. Со кулак корка, кудӥз школа бордын. Школа палан, и малы ке но собере вот усьтэмзы потӥз молебельный дом, кызьы, молебный дом. Молебный дом, и сотысь инвентарез, тарез вань, тани та дӥськутъёсыз, маръёсыз вайизы татчы. Монэ 12-тӥ арын быръизы председатель ветеранской организации, ӟуч сямен но верало ни, и таре со клублэн кыкетӥ этажаз кыллиз, кыллиз тани та вань материал, та быдӟа материал. Нокин но кутскись ӧвӧл, Михаил Васильевич пыриз но дорам шуэ: мон, пе, тыныд, пе, оскисько, лишме, пе, сётӥсько со музейез, пе, тани татчы, пе, тӥ лэсьтоды. Кинэн лэсьтом, кызьы лэсьтом, образование ӧвӧл ведь. И эшъёсме вить кузя, таиз Беркасысь ужам на тыресь, кун дышетӥсьёс, ми витьнамы арлыськеммы курадӟимы ведь лэсьтыны, уже кадь ветлӥськом ни вал. Копейка уксётэк ини, мар быгатӥськом, милемлы сётӥзы тани таӵе стенд карыса, ну да поликарбонат борды со сыӵе шуген, лякиське вылэм, кӧня но пумо клеен ми сое карыны турттэ ини. Али татын туж пӧсь кылле тӥни, тэтчат, тэтчат ини тазьы мар карыса. Тани таиз культураен. Тани та зданиямы азьло вал зал боевой славы. Тани Елабугаысь пи, нимзэ уг ни тодӥськы ни, лыктыса тӥни со чеканить но ачиз ик кариз, тазьы рисовать но кариз. И тазьы со рисовать но кариз. Собере клубын ужасьёсмы витринаосы лэсьтыса, пичи вашкала уксёос, медальёссэс но, зал боевой славы бере, солдатъёслы, войнае ветлэмъёслы сӥземгес вал, ышылыны кутскизы. Выль ар дыръя ёлка но мар кариськом ке вал татын, и соин со коркасэ поттӥзы ни вал. Табере татчы каремы бере, ойдолэ, шуиськом, потэ озьы пичи ке но, мар, висэт подма каремын пырон. Ваньмыз пырыны медаз быгаты. Татчамы, вот, лэсьтэммы потӥз пичи гинэ корка кадь, вашкала корка. Вот, витьнамы вал бере, эшъёсмылэн но кадь, ваньмылэн йырмы ужаз шуо, тани кызьы, кытын ке но корка. Асьтэос пӧрме люкады ни тае ваньзэ? Тани гур порма но лэсьтӥмы, татын, кин ке со, этот, самодельный, тани та кресло но, Суворов Иван Андреевич, тани креслоез но тазьы, тани та шкаф но солэн лэсьтэмез, марым карем. Мынам пичи дыръям тӥни таӵе ик пулэсь арберие вал. Вот, и, но, кӧкы но поно бере, корка кадь мед луоз шуыса, тӥни. А тӥни таиз мар та таӵе? Таиз но со, вот, горшок. Тоже озьы ик? Горшок, горшок, тани та, тани татын, поглянъёс кулэ ай. Лэсьтыны Николай Семёнович лэсьтоз шуиз ай, тани татчытыз, нош пукто вылэм нылпиез, оно медаз поты. Миндэр поно вылэм, со отчы кытӥяз изе но, пе, вал ай, на, кухняын берга, со татын пуке но, кошкемез но уг луы ни бере, изе но вылэм, вот со быдӟа. Мынам вот дол-дол тӥни таӵегес ик вал пичи дыръям тоже. И тӥни кин мы мар вить кузя ми озьы тыршимы кадь. Кызьы быгатӥм. Кинлэн сётэмез потэ, тани татысь ай чушконъёсмес октылӥмы но, тазьы кин мар вайылӥз, кытысь мар шедьтылӥмы. Али тӥни лэсьтоно выльысь тупатъяськом бере, куямын ини, куямын ай, озьы тыршимы. Шуиськом, уже кадь лыктӥськом ни вал. Ремонтъёс лэсьтылӥзы ай. Бардак кадьгес, бардак кадьгес. Татчы лэсьтоно ай. Бон, туж умой мар кариськом ни вал, ӝӧк пуктӥм, школаос ветло вал ведь, возьматъямы обычайёс, кышет кызьы керттылӥськом вал. Чушконъёс кытын кутӥсько вал, сюан сярысь но веракымы чушконэз пуныса, ведь, марым, ветло вал бере. Туж, туж кельше вал со, история урокъёс татын ортчытъяло вал, районысь но даже ветлӥзы но, вот, тани та мы али мешать каре ни ай. Кин мар быгатэ, тӥни озьы вайыса. Ваньзэ кӧня ке но вал ини, ваньзэ ветлыса, тани, тазьы. Самой вашкалаез дэрем кудӥз? Таиз тани ыжгонлэсь, ыжгонлэсь тани та дэремъёс ай, айсэз чырсыса кылемын ук та ыжгон дэремъёс. Таиз тани дукез тоже ыжгонлэсь ик, марым, чырсэмын та. Тани таӵе, таӵе дэрем но, материалзэс, жаляса, картазэ но сюбегесь каро вылэм ини, карталы трос материал кошке шуыса. Таиз чылкыт дэралэсь тани воксё дэра. Ой, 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 тӥни, тӥни озьы гинэ шедьтӥсько, пичи гинэ но. Ага, кадь, татын. А тани таиз тани чын кашамер, марым. Римма апайлэн, визем дэремез шуисько кадь ай, соос ваньмыз усьылэ. Тазьы кыскыса, сыӵе. Сыӵе, этот, сиемын меда со. Копак, ведь пыр кечын, тани туж чебер, кылъёс гожтэмын, тӥни татын ай шедьтӥз, тазьы кари ай, таизэ быдӟым со. Шудо нуналын, шулдыр пинал мылкыдын, дуно часын ужаз, 1960-тӥ арын. Пачи. Пачи. Вот Пачи апайлэн тӥни. Тазьы кельтэм со марым карыса. Кисыосын, маръёсын. Ой, мон маръёс, ваньмыз. Та станокез но асьмеос гинэ шедьтӥмы ке, вашкалазэ, марым, пуксён кӧръёсыз но, маръёсыз но вал, но татчы тазьы гинэ карылыса, тани туж потэ вал, кылӥськыны мед луоз шуыса, тани та, марымъёс но, сӥньысъёс но, дэра сӥньысъёс. Етӥньмы но вань, ваньзэ тӥни озьы тоже нылпиослы валэктӥськомы вал, кызьы етӥньлэсь, кызьы со пӧрме сӥньыс шуыса. Соос таиз тани шериськон, бергатыса шерон. Фотоаппарат но вайиз дядя Ваня Самсонов тӥни. Тазьы пичиен, пичиен, кинлэн мар ваемез потэ. Озьы ваньзэ, отчы, наверно, каръям ай, пиналъёслы туж интересно со. На, уськытозы, кызьы. Тӥни таиз война времяысьтыз. Тани та полностью война времяысь. Тани та медальёссэ но, маръёссэ но, участник войны, инвалид войны, ведь чеканить каризы, басьтӥз. О, бергем, марымен но, пуктон интыосмы, таиз тани полностью Садовниковлы сӥзем стендмы. А вообще, гуртлэн нимыз сярысь вералоды-а, малы со Туймыйыл? Тодӥськоды-а? Первой татчы улыны лыктэм Туймыш, Туймыш нимо адями кык пиосыныз. И шур кошке вылэм отӥ. Соос интыяськиллям шурлэн ог палаз. Бур палаз-а, паллян палаз-а шуса отын гожтэмын. И гуртсылы озьы ним сётӥллям. Шурлы Туймы ним понӥллям, а гуртсылы Туймыйыл ним понӥллям. А татын Бигерт Аймабаш тоже вань гурт, да? Соос тоже кыӵе ке герӟаськемын-а? Татарский Тоймобаш, тани та гуртъя ик озьы сётӥзы дыр соос тоже. Артэ бере. Туймы шур кошке бере ини татӥ. Туймы дурын тоже соос но. Татарский. Сэре кӧня гуртлы арес, тодӥськоды-а? Кӧня, 1700 но... 1480 арын. Кылдэмын-а? Чын та 500, 600 арлэсь, 600 ар пала? Озьы, озьы. Ну, бадӟым ук милям, бадӟым, бадӟым вал. 1907 арын вордӥськем Суворов Иван Андреевич гожъяса кельтэм, соин тани Михаил Васильевичлэн Соловьёвлэн книгаез но потэмын, отын гожъяллямын соос. Али 240-лэсь, 246-я мар-а дыр хозяйство но, конечно, улӥсез сомында ӧвӧл ни, пиналъёс кошко. Михаил Васильевич ваньзэ лэсьтылыса кельтэ. Оло мар сярысь но татын, оло мар гурт сярысь но, колхоз сярысь но. Каждоез описать каре. Тазэ ачиз туспуктэ вал со, да? Уг, уг, уг. Шеке, потому что фото озьы бичаса, бичаса. Гуртысь, колхозысь. Таиз тоже тани. Так что, таиз войнае ветлэмъёс сярысь тоже. Даур ТВ, учкеме потэ. Одӥг, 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 одӥг. Эшъёс, али ми мынӥськом Туймыйыл гуртлэн сыӵе валтӥсь визьнодась интыяз, лыдӟиськонние. Шедьтӥм ке нырысь. Кытын отчы? Мӧйысь? Мӧйысь. Кӧня трос тӥляд лыдӟиськисьёсты туннэ? Мӧйысь. Тӥ кыӵе классын дышетскиськоды? Нулевой. Подготовительный? Ага. Мае лыдӟиськоды туннэ? Ужаммес, мар ужаммес гожъямын протоколъёс. Маръёсы? Бон. Всё-таки мар ужаммес ми весь йырам ум возиське ук, татын тани гожъяса но мон, соос ваньзы тани. Тӥляд трудовойёсты мар-а татын? Ми вольные посетители, кин кызьы мугез потэ, но основной марымы, коллективмы 12-лэсь ӧжыт ук, 10-12 адями примерно ветлӥськомы. Арня кык пол ветлӥськом, понедельнике, четверге. Нимды кызьы? Волкова Вера Дементьевна. Вера Дементьевна, а лыдӟиськыны мае лыдӟиськоды тӥ татын? Ми татысь басьтӥськом книга. Журналъёс лыдӟиськом татчы, кӧня кыӵе журналъёс вуо, кыӵе газетъёс, татын лыдӟиськом, а огшоры лыдӟыны книгаосыз доры нуиськом. Татын гожтыса кельто, отысь нуиськом. Мон туж трос лыдӟиськисько, можете проверить даже. Глаз киром, мае, кыӵе берпуметӥ книгаез лыдӟиды? Али лыдӟисько Геннадий Павловлэсь «Данное время». Кин со? Со кырӟанъёс гожъя вал но, али книга но гожъян кутскем ини. Ӧй вал на лыдӟеме солэсь книгазэ. Мон тани Трос гожъяськисьёсты тодӥськод но, Геннадий Павловез кылэм ӧвӧл. Ой, валай со, али потыны кутскиз, солэн кырӟанъёсыз трос. Со кытысь, Удмуртиысь-а? Удмуртиысь. Кытысь? Ну, со «Юбера пиос» али книгаез солэн гожтэмын. Со палась-а, мар-а? Кытысь со, мон уг тодӥськы, или... Тудэ, «Юбера пиос» со азьлогес потэмын ни книга? Ну, он али ми доры вуиз. А, али, мон сое лыдӟи вал ни. А, ну, кема асьме вылай со гожтэмын туж. 25 ар талэсь азьло. А ма, вот, но озьы гожтэмын ӧвӧл, что со кырӟанъёс гинэ гожъяса гожтэмын. Ну, мон сое школаын дышетскыку лыдӟи но вал. Интересной рассказъёсыз. Фантастикаез уг. Мае мон лыдӟисько? Вера Дементьевна мае лыдӟе? Детектив, тӥни Вера но тодэ ни, уже вал бере. Настоящий детектив, и кыӵе сезонэз? Нырысетӥ, кыкетӥ. Тросаз тӥни учке, а детективъёс али ми доры вуо. Куинетӥ сезонзэ лыдӟиды-а ни? Ӧй тод. Ну, верало тунсыко. Мон сезонзэ уг тодӥськы. А учкиды ни? Ма, азьло лыдӟисько вал, вужъёссэгес ай. Фамилиоссэс вунэтӥсько ук, мар карод. Агата Кристиез лыдӟиды-а? Обязательно. «На войне, как на войне» шуыса композициез кылмиды-а? Ай, лыдӟи. «На ковре-вертолёте». Уг тодӥськы тоже, ай кадь. «Сказочная тайга». Не знаю. Уг тодӥськы ни. Валамон, тау. Эшшо кинэн вераськом? Кин самой тӥляд лыдӟиськись татын туннэ? А мон верай ни, всё. А, тӥ-а? А, сейчас, сейчас, возьмалэ. Тӥляд кызьы нимды? Никонова Анна Алексеевна, мон библиотекаын ужасько. И тани тань та милям огазеяськон, клубмы, ЗОЖъёсмы, али тань татчы соос, татчы люкаськемын. Тани соос асьсэос ик вералозы, мар. А мар ЗОЖ клуб, мар шуом со? Милям со проект вал «Здоровеем, читая», и 11 арын гожтэмын вал проектмы. И со дырысен милям со огазеяськонмы весь вильдӥське но вильдӥське ни. Тани 13-тӥ арзэ ни ветло. Тани асьсэос ик вералозы. Ага. Асьсэос ваньзы вералозы, мар кариськом тани та ЗОЖын. Ойдолэ юалом. Вот ЗОЖ, мар кариськоды ЗОЖын? Ну, кыӵе куазь, куазьлэсь но зависит. Кыре потыны ке уг луы, татын первой лэсьтӥськом зарядкаос, одӥг кабинетын, отын кабинетмы вань милям свободной. А куазь чебер ке, ходьба. А кӧня ке зарядка татын возьматыны быгатоды-а учкисьёсмылы? Тани милям руководительмы. Кыӵе зарядка бок кулэ тӥледлы? Ну, милям дӥсяськем но ӧвӧл. Кыӵезэ тӥ лэсьтӥськоды? Ну, капчизэ. Ми выж вылын ми ом Тани мон тӥледлы али зарядка возьмато ведь. Султыса, ойдолэ султыса возьматом. Туж капчи гинэ, капчи гинэ. Ми оло кытысь ум ватӥське, сое марымысь, телевизорысь адӟиськом ведь, планшетысь адӟиськом. Тани тазьы каро, марым, зарядка лэсьто ведь. Собере тани тазьы. Собере тазьы, собере тазьы, тани тазьы, тани тазьы и тазьы. Вот и всё. Сэр одӥг комплектэз, мукетыз шуоды ни кызьы. Выж вылэ. Марыменыд, ну, выж вылэ ум будэ ни асьмеос туннэ. Кызьы ай. Ми дасяськем но. Пельпумъёсыныд гинэ. Йыръёстэ, йыръёсыныд ужасько. Ну, сыӵе комплексъёс туж трос. А тӥ тодӥськоды-а сыӵе упражнениез, «Уг тодӥськы» шуса нимаське? Уг тодӥськы? А, тазьы. Да, уг тодӥськы тоже вань, да. Куке пельпумыд тынад пель дорад вуын туртте луэ. Тодӥсько, туж умой. Мон тодӥсько шкафез но. Тани, тани, тани тазьы шкаф со шуиське. Усьяське, ворсаське, усьтӥське, ворсаське. Вот и всё. Эшшо кыӵеез вань? А ещё восьмёрка, пожалуйста. Тани тазьы восьмёрка возьматӥське. Ангесыныд тямыс лэсьтӥськод тани тазьы. Ещё нимъёссэ уг тодӥськы ни мон дальше, а ещё кыӵеез вань на? Ну, вань сыӵе па. Кыӵе? Па. Вот сое уг тодӥськы. Тани тазьы лэсьтӥське со. Кызьы? Опа. Па нимаське со. А, сыӵеосыз. Соиз ини пыдын ужаськод. Тани кызь пол. Ну, тани пидэсын но ведь, марым кароно, пидэсын ужаськоды. Мыным сизьымдон но кӧня ке ни арес отын, со дальше ведь. Мон сизьымдон но кӧня ке пол Тани тазьы приседание лэсьтыны кулэ. Но мон... 70 пол, а нуналаз дыр со? Ӧвӧл. Аресэд кӧня, сомында нуналаз, да, да, нуналаз. Нуналаз. Нуналаз, да. Одӥг кутскемысен ӧвӧл, а... Да, да. Нунал ӵоже. Ӵукна тани, например, 20-зэ лэсьтӥсько, нуназе 20-зэ, ӝыт 20-зэ, 30-зэ, кызьы ке но, кызьы ке но тӥни озьы. Вот, тӥни озьы. Кытысь ке кылӥ вал мон сыӵе марымез. Вань, вань. Собере али, например, тани туж модной пыдчинь йылын 30 пол, пыдтыш вылын 30 пол, соберезэ марым попеременно, тани тазьы 30 пол, соберезэ. Ой, мар но юаськоды тӥ. А вот вералэ, тунсыко ук милемлы. Тунсыко дыр но. Ещё кыӵезэ мон могу вераны. Ну и мугорыныд но ужано ук. Марым, масса, та. Ӵукна султӥд ке, синьдэ усьтӥд ке, тон пыд марымъёсыныд ужан кулэ. Пыдчиньёсыныд, да. Султыны кулэ ӧвӧл сразу. Пыдчиньёсыныд ужаськом. Соберезэ марым кариськоды, пыдэсыныд ужаськод. Собере гинэ султоно. Шуак чечыса султыны уг яра. Да, да. Особенно ми возрастын. Тӥледлы бон можно дыр ай. Милемлы. А тӥ шуак уд но быгатэ дыр ни султыны? Наверно, наверно. Озьы. Вот и всё. Тӥни озьы. Я, тау, тау, тау бадӟым. А нимдэс юам-а кызьы? Семёнова Анастасия Семёновна. Анастасия Семёновна. Ну, а мынам Саша Бикузин нимы. А, приятно. Тодмо луом. Приятно. Учкелэ Даур ТВ-ез. Ага. Тӥ Контактын вань-а? Вань. Вот ВКонтакте группае шедьтэ, Даур ТВ группаез. Концертлы туж тау. А, озьы-а? Ага. Кыӵе концертъёсты учкиськоды? Ой, Выль ар уе, мар луэ Выль ар бере. Плотникова. Ну, Ури-бери Оринаосыз, со концертъёсыз учкиськом. Ладно. Я, тау. Каждыйлэсь юалом, Туймыйыл сярысь, мар со тӥ понна со гурт, Туймыйыл? Туймыйыл кытысь нимыз потэмын, кин тодэ, вераны? Со гурт мар понна, ну, тӥ понна мар со Туймыйыл? Туймы гурт. Кыӵе татын калык, кыӵе татын чебер интыос. Ой, мон уг вераськы. Ну, просто огшоры кылъёсын. Ми ваньмыз мукет гуртъёсысь вуэм адямиос татын. А кыӵе гуртъёсысь вуэмын? Мон Кизнер районысь, таиз Учанысь, таиз Ӧркагуртысь. Тани таиз гинэ коренной туймыл. Мед вералоз. Осто. Вера ини Туймылдэ. Одӥг кыл но вера. Кӧня, шуом, 50 ар талэсь азьло Туймыйыл кыӵегес вал? 50 ар талэсь азьло? Яке 60. Ну. Таӵе ӧй вал, конечно, ай. Вуж контораос вал ай. Вуж клубъёс. Бадӟымгес гурт вал азьло? Бадӟым вал. Ну, урамъёсмы соос ик. Ну, таӵе югъёс ӧй вал ай, конечно, деревянной вал. А улӥсез кӧня вал? Ой, тодӥсько на. Тодӥсько. Пастухе кӧня скал потэ вал? Ну, давайте дальше, ну, может, это... Кык урам милям, кык пастух. И сюлэсь трос каждояз пастух. Скалъёс вал. Али ӧжыт кылё ини. Али воксё быро ни. Кызьы, кык урам? Тани та стадо, та урамтӥ стадо быдэс кошке. Со палан, со быдӟа ик урам, опять сыӵе ик стадо кошке. Милесьтым гуртмес Туймы шур люкэ ук. Вот со. Туймылэн та палаз. А кызьы ке вань-а вожвылъяськон куспазы со шур сьӧръёслэн? Ӧвӧл, туж. Куке но вылэм пӧртэм колхоз. Таиз мукет колхоз, со пал. Социализме и «Трактор» колхоз выллем. Ог палаз социализме, со палаз «Трактор». Или наоборот. Ну, соревноваться карисько вал дыр ваче, ведь кык колхоз бере. Собере огазе кариллям соосыз. Собере одӥг «Прогресс» луэм. Потому что «Трактор» колхоз Можга районын вань артэ ик. Соин «Тракторзэс» куштӥллям. «Прогресс» кельтӥллям. Соловьёвлэн книгаяз туж умой гожъямын со. Если интересно. Ойдолэ. История колхоза, там всё есть. Тӥляд билетъёсты дунтэмгес, а малы тӥ кыкетӥ рядын пукиськоды? Да, попали, там сидим, да. Туймыйыл сярысь мар ке тунсыкоез вералэ, вот 50-60 ар талэсь азьло, мар тодӥськоды на, кыӵе вал со? Вот, а Шубинская? А, Шубинская. Проводы были всякие, проводы зимы, всякие праздники были. Сейчас нету. А Рыковъёс вань-а Шубиноын али? Рыков? Вань. Ну, он умер уже, вот год будет на этой неделе. Кин? Саша Рыков. А егитъёс? Рыковъёс? Нету, пожилых нету Рыковых. Наоборот, молодых. Ну вот, самый молодой, наверное, был Рыков. Рыков Дима здесь ещё есть, племянник у них. Мынам сослуживец отын ещё вал. Да. Анатолий. Толя. А, вот у него отец умер. Годины будут эту субботу. А ачиз со кытын? Он где-то далеко, на самолёте приезжает. Я даже не знаю. Америкаын-а, мар-а улэ? Наверное, да, где-то. Вот кыӵе адямиос. Ойдолэ, тӥледын тодматском. Тӥ кытысь? Бу мон отсюда, Чистяковская, но татын улӥсько ини. Кытын со Чистяковская? Это Юмга, Эмета, Сырьезь пала отчы мынон. Сырьезь пала. Бырем гуртъёс ини со. Марым, дышетскем школа ӧй вал бере, татчы родительёс лыктӥзы, озьы улӥськом татын, тазьы ик. Ну, вис. Псей гуртэ ветлэмын-а тӥ собере? Ӧвӧл, милям школа Эметажын вал. Начальная гинэ вал. Собере отчы ветлӥськом вал, собере ученикъёс ӧй вал бере, татчы родители приехали. А кин ке вань-а Псей гуртысь? Ӧвӧл ик. Юам потэ вал, малы озьы нимаське шуыса Псей гурт. А, точно. Ну, милям. Мон Чем-Куюкысь. Тылоысь? А, Тылоысь. Тылоысь, точно Тылоысь. А тӥ кытысь? Мон Верхняя Тоймаысь. Татын бырем пичи гурт вал. А, тоже сыӵе пичи гурт вал. А, Верхняя Тойма вал. А удмурт сямен кызьы нимыз? Тыршись, Тыршись. Тыршись? Тыршись гурт? Тыршись гуртын, тыршись адямиос уло. Ваньмыз татчы Туймылэ васькемын, Туймылын уло ни. Валамон. А ку тӥ вуиды татчы? 78 арын ваським. Верхний, со Тыршись гурт бырдӥз. Милям 78 арын татчы Туймылэ васькемын. Татчы визим сэре. А малы Тыршись гурт ку кылдэмын вал? О, созэ мон... 28 арын. 28 арын. 28. Сюрс. А, со егит гурт вал? Или быриз 28-тӥ арын? А, вал, вал. Кутскемын. Кутскемын дыр. Ми отчы Вишурысь мынэмын. 59 арын. Ась вордскемын Вишурын, Вишурысь Тырше мынэмын 59 арын. 78 татчы васькемын ни. Валамон. Ну, ярам, тау, тау. Ум ни люкетэ вал тӥледлы пукыны. Асьтэ тау. Лыктэлэ куное, Иже. Спасибо, тау. Али ветлӥм цирке. А, цирк, ну, цирк. Цирк заводе адӟыны ветлӥм, тани нуллӥз, милемыз библиотекарьмы организовать кариз. Быдэс автобусэн ветлӥм. Да. Цирк адӟим. Вайизы, нуизы, вайизы, туж умой. Спасибо солы. А тӥляд гуртады цирк уг возьматъяло-а? Уг. Туж пичи гинэ организовать карыса, мар мон ветло. Да. Автобус но утча со милемлы, билет но басьтэ. Ми татын малпаськиськом одӥг тодмо удмурт кырӟасьлы концерт ортчытыны тӥляд клубады. Шонер Паволлэсь, тодӥськоды-а сое? Ум. А настоящий нимыз кызьы? Александров Павел. Мар, концертэ лыктоды-а сэре? Ветлӥськом ми активноесь. Место прогулки хоть. Пушкинский картады вань дыр тӥляд? Ӧвӧл, мынам ӧвӧл. Ӧвӧл ни? Мар, кинлэн ученикъёсыз вань, вань дыр. Мынам ученике ӧвӧл ни. Ладно, тау. Тау бадӟым вераськемды понна. Ӟечбуресь, эшъёс!